Păt hai neh. Păt nim nim neh wă neh. Hơi, ƀing ta čang mơ̆ dih, ƀing ta čang lăng, lăng kơ ƀing ta čang mơ̆. Nao bĕ ƀing ta. Hơi, lagi lăng dih, pơtŭ anai. Bơngai biă mă. Kơmơi ƀuh anai. Ñu. Hơi, mơ̆ng čar Israel. Nao bĕ lah. Nao bĕ ƀing ta. Kĕ ƀing gih kiăng rai pơ anai. Pơtao hă, kơ mơ̆n. Ơ khua, mơ̆ng klâo čô pơtao kiăng kơ ih. Brơi ƀing ñu mŭt rai. Mŭt bĕ ƀing gih. Hmâo bruă hơget ƀing gih rai pơ anai? Pơpă anih arăng thâo tơkeng kơ ană Yuđa? Hơget ƀing gih laĭ? Kâo yơh jing pơtao ană Yuđa, mơ̆ng đưm đă adih pơtao pơkŏn ƀing gih hơduah. Laih anŭn mơ̆ng pă ƀing gih hmư̆ tơlơi anai? Gơmơi mă ƀuh pơdai, pơdŭ mơ̆ng tơkeng lŏn. Laih anŭn gơmơi tơkeng ñu tơkeng lŏn. Gơmơi rai mơ̆ng ataih biă mă, kiăng kơkuh kơ ñu. Kâo hiăp biă mă mơ̆ng tơlơi anai. Kâo thâo yơh arăng čang pơblư̆ lui kâo. Tơhă! Nao yơh khua ngă yang, khua čih hră rai pơ anai tañ hă. Pĕt ƀing gih. Hơget mơnơ̆ng ƀing gih laĭ, ƀing gih ƀuh kơ asar pơtŭ prŏng mơ̆ng gơngŏ lĕ? Anai nê hră pơtŭ amăng adai, gơmơi ƀuh laih sa asar pơtŭ amăng adai. Ñu dŏ gơngŏ, tơdah gơmơi đuaĭ tui ñu, ñu ăt dŏ gơngŏ gơmơi nanao. Gơmơi đuaĭ tui ñu, mơ̆ng ataih biă mă. Rĭm hrơi mlam abih sa blang ta ƀuh kơčah. Gơmơi pơmĭn pơtŭ anŭn, ba gơmơi kơ Yang Mêsi, pơtao Israel, nua anŭn gơmơi kiăng hơduah hrơi anai. Pơpă arăng tơkeng Yang Krist pơtao Israel lĕ? Arăng tơkeng kơ ñu pơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa. Tha kơ čŏng anai. Ih čang bĕ mơ̆n hă? Kâo čang hơ̆ mơ̆n. Anai yơh, kâo đŏk pơ ih. Ih pơ plơi Betlehem amăng čar Yuđa, ih ƀu jing sa boh pơtao anet ôh amăng čar Yuđa. Yua kơ mơ̆ng ih yơh čih tơbiă rai sa čô Khua Yang wai lăng ƀing čar Israel iâu săk. Tơl anŭn wa, nao bĕ gih. Nao bĕ gih pơ plơi Israel hlâo hŏ. Tơdah ƀuh čơđai anet anŭn hŏ. Tơdah ƀu laĭ, brơi ƀing gih rai laĭ hăng kâo. Kâo kiăng nao kơkuh kơ ñu ƀơi. Kâo mơak biă mă hmư̆ tơlơi anai. Hiư̆m sa čô čơđai dưi jing pơtao Israel lĕ? Kâo či mă đao atăt ƀing ñu. Kâo laĭ đôč kâo či nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Kâo či nao yua hĭ tơkai ñu. Kâo ƀlŏr đôč lah. Kâo či nao pơdjai hĭ. Kâo či pơdjai hĭ.